Дьохсоҕон олохтооҕо Харитина Иннокентьевна тоҕуһунус хаарыгар сылдьар ытык кырдьаҕас эдэриттэн үлэ бөҕөтүн үмүрүппүт, көмүс көлөһүнүн тохпут эбээ Харытыана соторутааҥҥа диэри хорсуннук хотонугар сылдьара. Инстаграмҥа тахсыбыт Ийэ дьоло диэн Галина Давыдова түһэрбит хаартыската чахчы даҕаны көрбүт эрэ киһиэхэ уйан иэйиини сырдык мичээри үөскэтэр. Түһэртээбитэ хатта-хатта түһэрбитэ Ээ, ну туоҕа эрэ эмиэ албайбытын махтаппыта Онтон бу үс сыллааҕыта үөскээбит хаартыска хара тарҕаныаҕыттан күн бүгүнүгэр диэри Инстаграмҥа араас санааны үөскэтэр. Ким эрэ оҕолору тымныыга таһаарбыт диэн ааптары сэмэлиир, сорох киһи оҕо саас дьоллоох үөрүүтүттэн күлүм аллайар. Чалбах бөҕөтө, итии баайы, күн да күн. Ону хаары дьэ дэлби көрдөөтүбүт, иһин уһуннук көрдөөтүбүт. Үчүгэй баайытык хааска түспүппүт тоҥмотохпут. Чешкалаах этим буотах. Хоох, туфлялаах этибит. Удук туҥуу хаарынан сылдьыбатахпыт, суолга тураммыт хааска түспүппүт, уну хаары тэпсибэтэхпит. Биирин 9 ый ааспыт Таечка фотосессиялыыр да сылаалаах диэн хаартыскатынан аҕыйах чаас иһигэр Инстаграм сулуһа буола охсубута. Мичил уһуйаан үлэһиттэрэ төрөппүттэр кырачааннарга Дарыбыан Дабыыдап Тойон Ньургун диэн олоҥхотунан сирдэтэн, таҥас тигэн, киһи манньыйар көстүүтүн үйэтитэр туһуттан халандаар оҥорорго санаммыттар. Фотограф Яна Винокурованы ыҥыран биир күнү манна анаабыттар. Кырачааннар бууннаабатыннар диэн биир да төрөппүтү киллэрбэтэхтэр. Онно дьэ бу ытархалара, көстүүмнэрэ илин-кэлин кэбиһэрдэрэ, дэйбиирдэрэ, баттахтара, суһуохтара бытай да бытай. Оннуттан тулуйбат буоллахтара дии, уһун баҕайы кэмнэри. Бу эмиэ ылайда. Чыпчылҕан түгэннэри үйэтитэн кэбиһэр ураты дьоҕурдаах хаартыскаҕа түһэрээччилэр көмөлөрүнэн биһиги бу сүрүкэ көтөҕүллэр кэрэтин киһи сүүс араас иэйиитин умсугуйа таптыы көрөн эрдэхпит. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.